찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르사. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르사. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 시 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양드리며 찬양해 구원의 반석 향해 즐거이 부르사. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Imaynalla kasankichis? Ya tiempo pasarpaña kuna kuna ñuqaypaq tiempoy kasan. Kuna ñawirisun palabrata Hechos libruta tawa t'aqayninpi 32 ch'illayninpi. Chay chhika creejkuna uj yuyaylla uj sonqolla karqanku. Mana pipis nejchu kapuynin payllapata kasqanta, manachayqa tukuy imas tukuyniyojqa karqa. Apostolesqa imatachus yachasqankuta testigos jina manchay atiywan willasarqanku. Señor Jesuspaj kawsarimusqanta, Diostaj ashkhata yanapaj tukuyninkuta. Paykuna ukhupi mana pipis pisichikojchu, imaraykuchus jallp'asniyojkuna, wasisniyojkuna ima chay kapuyninkuta vendespa qolqeta apamoj kanku. Chay qolqetataj apostolesman jaywaj kanku. Paykunataj rak'iraj kanku sapa ujman, maychus pisichikusqankuman jina. Jinaqa paykuna ukhupi karqa uj levita José sutiyoj Cipre churumanta. Apostolestaj payta suticharqanku Bernabé nispa. Chayqa niyta munan sonqochay. Bernabepis jallp'anta vendeytawan chay qolqeta apamuspa apostolesman jaywarqa. Chanta uj runa Ananías sutiyoj warmin Safirawan uj jallp'ankuta vendellarqankutaj. Ananiastaj warminta yachasqan wakin qolqeta pakaykuspa wakillanta apostolesman aparqa. Chanta Pedro payta nerqa: Ananías, imaraykutaj Satanasta sonqoykipi kasunki Espíritu Santoman llullakunaykipaj, vendesqayki qolqemanta wakinta pakaykunaykipaj, manaraj vendesqaykipi jallp'ata qanpata karqa, vendejtiykipis qanpallatataj chay qolqe karqa. Imaraykutaj sonqoykipi yuyarqanki kayta ruwayta? Qanqa mana runasmanchu llullakunki, astawanqa Diosman, nispa. Ananiasqa Pedroj nisqanta uyariytawan wañusqa wijch'uykukorqa. Chayta yachajkunataj maytapuni manchachikorqanku. Wayna runastaj qayllaykuytawan Ananiaspaj ayanta mayt'uykuspa jawaman orqhorqanku. P'ampamunankupaj. Kinsa hora jinaman Ananiaspa warmin yaykumorqa mana yachaspa imachus ruwasqanta. Pedrotaj Safirata taporqa: Niway, kay chhika qolqepichu jallp'ata venderqankichej? Nispa. Paytaj kuticherqa: Arí, chay chhikapi vendekorqa, nispa. Chanta Pedroqa Safirata nerqa: Imaraykutaj qosaykiwan yachachinakorqankichej Señorpaj Espirituman llullakunaykichejpajri? Kunitan kay punkuman chayamushanku qosaykita p'ampamojkuna, kikillantataj qantapis apasonqanku, nispa. Chay kikinpi Safiraqa Pedroj ñawpaqenpi wañusqa wijch'ukorqa. Waynastaj yaykumuspa wañusqanta tariparqanku. Ajinamanta paytapis apaspa qosanpa qayllanman p'ampamorqanku. Chanta tukuy iglesiaqa tukuy chay imasta uyarejkunawan maytapuni manchachikorqanku. Kaykama ñawirisunchis. Iglesiapi nisankuy kay jallp'ayta vendeni, kay wasita jinapi vendeni nispa paykunaqa qolqenta jaywaj kanku iglesiaman. Pero Ananías Safirawan paykunaqa pakaykorqanku, khuskallanta jaywarqanku. Paykunaqa vendesqanku, chantapis paykunaqa Diosman jaywasqanku. Ujqa atin vendeyta mana vendeyta, vendespapis atin qoyta q'alata o wakillanta. Wakin runasqa vendej kanku jinapis tukuynin qolqenta jaywapoj kanku. Ananías Safirawantaj paykunapis jayway munarqanku tukuyninta, pero sonqonku ukhupi paykuna mich'akorqanku, chayrayku pakaykuspa wasinpi jinata iglesiata paykuna engañarqanku. Mana faltanchu vendena, mana vendena, qolqenta apanman, mana apanman, pero paykunaqa tukuy runasta qhawaspa q'ala jaywasqankuta paykuna llullakorqanku Diospa ñawpaqenpi. Pedrotaj paykunaman nerqa: Kayqa tukuy vendesqaykichu, nispa. Mana tukuytachu paykuna jaywarqanku, llullakunku chari. Pedrotaj paykunaman nin: Imaraykutaj jinata qankuna Espíritu Santoman llullakunkichis, nispa. Ananías chay rato pacha wañurpayarqa. Chay uj tiempo pasqamanta Safirañataj rerqa, payta kikillantataj watorqa. Kay tukuy qolqechu vendesqaykichis, nispa. Arí, tukuy, nispa nerqa. Imaynatataj qankuna Espíritu Santota llullakunkichisri, nispa nerqa. Qhaway, qosayki p'ampasqaña kashan, qanpis chayman rillankitaj, nispa. Chayrayku Safirapis wañun, chayllamantaj qosanpaj ladoman p'ampamorqanku. Kanan iglesiapi chaychus kama karqa chay, imayna kama karqari? Ñoqa chaypi t'ukuriyta qallarini kanan iglesiapi. Pitaj jamunmanri? Chay runas wañuman kay iglesiapi, ima pitaj jamunmanri? Jinata runas parlankuman. Runa masis, imatataq kaypi qhaway munanchisri? Ñuqanchisqa creenchis Jesuspi. Ñawpajtaqa creej kanchis jinallamanta, pero kaypi sumajmantapuni lluqsisan Señor Jesuspaj yawarnin nejta juchasninchis pampachasqa kasqanta. Señor Jesusqa juchamanta urqhunawanchispaj wañun cruzpi, chantapis chay yawarnejta tukuy juchas mayllasqa kasan. Uj kayta qhawaspa t'ukurin kay miembros ukhupi wakinkuna vendesqanku jallp'asninkuta, tukuy qolqenkuta apostolesman jaywasqanku. Apostolespis chaytaqa rak'iraj kanku wajchasman, jinata paykuna ruwaj kanku. Jinapis Ananías Safirawan paykunaqa vendesqanku jallp'ankuta, chay jallp'a vendesqankuta tukuyta jaywapusun chay imata ruwasun kuraj kaspa, nispa paykuna nerqanku. Mana faynin kan chayqa ama paykuna vendenankuchu karqa, o vendenkuman karqa chaypis khuskanta apankuman, mana pipis paytaqa Pisillatapis apachun ni pipis paykunata ima ninmanchu karqa. Pero paykunaqa runasta qhawaspa paykunapis niyta munarqanku runaswan qhawachikunankupaj q'ala jaywasqankuta. Kaypi imataq sumajmanta lluqsisan? Ñuqanchis kay fe kawsayta apaspa qallariyninpi iglesiaman congreganchis, chantapis salón cultoman rinchis. Kay fe kawsayta apanchis chayqa Jesús wañun juchasninchisrayku. Uj chayta yachay atin. Kikillantataq Jesucristo juchasniynejta wañun. Chayta yachan kanpis pikunachu chaypi creejkuna? Jesús wañun cruzpi ñuqanejta, jinata nisanku kanpis kunan p'unchaypi askha runas Coreamanta mana yachanichu creentas kasqankuta, runas nisanku creentas kasqankuta. Señor Jesús nisanku kanpis juchankurayku wañusqankuta paykuna nisanku. Chayrayku Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku. Imataq qhawana, imapaq wañunman karqari mana ñuqanchis chaypi creesun chayqa? Chayrayku Bibliapi imanachus palabra kasan Ananías Safirawan jallp'ata venderpasqanku, chay jallp'ata vendespa paykunaqa tukuyta jaywasun chay imata mikhusun, uchhikanta ñuqanchispa saqinanchis tiyan nispa ninakurqanku. Uj bolsa junt'akama chay khuskanta apasun, khuskantataq wasipi saqisun, ma ima imapis kanmanchu karqa. Mayqinta kaypi kashan mana allin ruwasqanku? Wakinkunaqa jallp'ankuta vendespa tukuynin qolqenkuta jaywaj kanku paykunaqa apostolesman. Chaykunaqa feyniyuq karqanku. Ñuqari tukuy jallp'ayta vendeni, Diosman jaywapuni nispa nin. Dios wañuchiwanqachu nispa jinata paykuna t'ukurinanku karqa. Ima llakiypis kanqa ñuqapaj, nisinu Dios ñuqata llarqhaypi saqiwanqachu, mikhunata quwanqa, chantapis wawasniywan khuska mikhuchiwanqa quwanqa nispa. Pikunatachus kay fe tiyan chay ni ima llakiypis kanchu, pero tiyan runas mana feyninku kanchu kanpis, imaynataq paykunaq sonqonku kasan? Wakinkuna jaywanku qolqenkuta, ñuqa vendenay tiyan nispa. Vendespa tukuy jallp'ankuta paykuna apanku. Y paykunataq ninakurqanku, tukuyninta apasaq chay wawasniy llarqhaypi kanqanku, imata ruwasaq, maymanta qolqe urqhusaq, imata ruwasaqri nispa paykunaqa jina nirqanku. Mana entero quspa khuskallan quspaqa imaynataq kanman chay khuskawan mikhunata wawasninchisman qusun, jinata wakinkuna t'ukurinku, jinata ruwankuman karqa kanpis, pero kaypi imataq lluqsisan allinmanta, mana allin? Paykunaqa chay jallp'ata vendespa nisunman chay tukuy qolqenta apostolesman jaywanankuta, jaqay runasqa Diospi creespa entregasaqpis paykunaqa mikhunata quwasun, chay fe paykunata karqa. Ñuqapis qallariyninpi niraj evangeliota predicasaspa llarqhaypi tiyaj kayku, kunanqa allin kasayku. Iglesiapi chiqatapuni mana ñuqa tukuy imata qankunaman willayta atiykichischu. Jaqay tiempopi karqa mikhuna, arroz, chantapis askha kuti llarqhaypi karqayku, chantapis seminaristas ñuqaykuwan khuska mikhunanku karqa. Jina tiempo pasasaqtin jaqay tiempopi mana mikhuna karqachu, mana karqa tiempos mana mikhunapaj kaqchu, kaypi sumajmantapuni lluqsisan. Ñuqa mana llarqhayman wañunichu kunankama kawsashani, imaraykutaq jina karqari? Dios tukuy imapi yanapawanchis, chayrayku ñuqanchisqa Ananías, Safirawan jina ruwarqanku. Chay chhika runas jallp'asninkuta venderqanku, apostolesman chay qolqeta jaywarqanku, chay qolqewantaq rantisqanku arrozta, Y chaytataj chay wajcha runasman rak'irarqa. Jinata paykunaqa ruwarqanku. Tukuy mayta vendesaj chay Señor yanapawanqa nispa jaywaj chayqa ma ima llakiypis kanchu. Kaypi sumajmantapuni runa masi lluqsisan. Kay salón cultoman jamuspa ujqa juchasnin pampachasqa kasqamanta parlan. Pisillamanta pastor imaynatachus testifican, imaynatachus juchasnin pampachasqa kasqanta, jinata payqa testifican. Señor Jesusqa cheqapuni payqa crucificasqa wañun juchasninchisrayku. Señor Jesusqa tukuy juchasninchistachus pampachan chayqa manaña ñuqanchis juchasapaschu kanchis. Jinapis kunan p'unchaypi ashkha miembros risanku cultoman chay saloman, Señor kay juchasniyta pampachay nispa paykuna mañakusanku. Ñuqapis iglesia presbiterianaman rispa juch'i kasaspa ñuqa manchaytapuni oraj kani jinamanta. Kaypi imata lluqsisan sumajmanta? Jesucristo ñuqanchis paypi creenchis kanpis mana payqa fracasachiwanchischu, mana chayqa pay bendeciwanchis. Chayrayku apostolesqa vendespa tukuy imata tukuy imata vendespa runasqa apostolesman jaywaj kanku chaypi sumajtapuni qhawarej kanku Diospaj atiyninta. Pikunachus creej kanku chayta uj sonqolla paykunaqa. Ni pipis nachu kayqa ñuqaypata nispa. Imaynataq kay kanmanri? Paykuna jallp'asta vendespa jaywanku Diosman. Mana kapuwanchikchu jallp'anchis tukuy imata venderpayaspa mana imanchispis kanchu, familiapis parientepis kachun, wawaspis kachun. Imaynataq kanman wawasninchik wañunman chayri yarqhaywan? Jina kanman chayqa pitaq vendey atiman jallp'anta jina qullqinta jaywayta apostolesman? Kay runasqa jallp'asninkuta vendespa paykunaqa apostolespaj ñawpaqenman churaspa paykuna jina ruwarqanku, paykunata feynin karqa. Ah, imarayku paykuna jallp'ankuta vendenku, Señor bendicionninta quwan, chantapis mikhunata wawasninchisman quwanchik, chayrayku paykunata chay feynin karqa. Vendespa anillunkuta wasinkuta nima llakiypis kanchu, paykunata feyninku tiyan. Pero iglesia ukhupiri iglesiaman jamusqankurayku mana tukuy patachu feynin tiyan, Señor Jesús. Señor Jesusqa ñuqanchisrayku payqa chay juchasninchisrayku ch'aqatasqa wañun cruzpi, jinamanta juchasninchista pampachan. Señor Jesusqa juchasniyrayku wañun juchasniyta pampachananpaj. Chantapis tukuy mikhunata jaywasun Señorman chayqa imaynataq feyninchis kanan karqa? Señorman jaywaspa kunan tukukapun yarqhay tiyan. Chiqatapuni nisinu allinchu kanman. Runasqa ninkuman, ah, wawasninchik yarqhayman wañunku jaywasqanchisrayku nispa paykunaqa maqanakunkuman, qusankuwan divorciakunkuman jina, chay llakiykunaspis lluqsiy atin. Pero jinapis mana ujqa wakinkuna wasinku vendesqankuraykuchu vendenanku tiyan, mana chayqa fey chayanan tiyan sunqunku ukhuman, fey chayan chayqa chiqatapuni mana qullqi kapuwanchu, Señor mikhunata quwan p'achalliwan, sut'ita chayta qhaway atinchis. Ñuqaqa Jesucristopi kawsakuspa askha Llakiykunasniy chayamuwan qolqemanta, chantapis ñoqa kawsakuni watasta, chantapis yarqhay tiempo, wajcha tiempo karqa, jinapis Señor mana jayk'aj wasanta qowanchu, payqa yanapawanpuni, waqaychawan, chay cheqata mana ñoqaqa negay atinichu, chayqa sonqoy ukhupi kashan. Ñawpajta tarinanchis tiyan juchasninchis pampachasqa kananta iglesiaman jamuspa, uj juchasnin pampachasqaña kashan chayqa, runa masis ñoqanchis ujlla kanchis Señor Jesucristowan, manaña juchasapachu kanchis, juchasninchis pampachasqa kasqanmantapacha ujlla kanchis Señor Jesucristowan, ujlla kanchis Señor Jesuswan, atinchis orayta, ñoqanchis necesitanchis chayta Señor qowanchis, jinata kawsaspa kay kawsaypi wakin kuti llakikunasniy tiyan, salvación jap'itawan askha kutita kan salvación jap'isqaymanta, salvación jap'isqaymantapacha wakin kuti yarqhaypi warmiwan tiyaj kani uj kuti iskay kutita, pero cheqatapuni Señorqa qowayku mikhunata, yanapawayku, p'achastapis qowayku, chayta qhaway atiyku. Qankunapis kay fe kawsayta apaspa qolqe necesitanchis, iglesiapi necesitanku qolqeta ofrendasaj, pero kaylla ñoqaypata tiyapuwan nispa. Tukuy kayta jaywasaj chay Señor qowanqachu? Ah, wakin runaspata chay fe kan chayqa paykuna jina qonku. Paykunaqa paykunapi gastanankuta iglesiaman jaywanku tukuyninta, jina paykuna ruwanku. Mana tukuypatachu kay feqa, mana tukuy iglesiaman jamojkunamantachu kay feqa kashan. Coreapiqa pacha jina runas paykuna cristianismopi creenku, paykuna Jesuspi creenku. Jesusqa wañun juchasninchisrayku, jinata nisanku kanpis. Chayrayku Señor Jesusqa wañun juchasninchisrayku chayqa juchasninchisqa pampachasqaña kashan. Arichu manachu ari pampachasqaña juchasninchisqa? Jinapis kay feqa, kay runasqa chay feyta niraj taripankuchu, paykuna nisanku, Señor ñoqa juchasapa kani nispa, cheqapuni chayri ñoqa juchasapa kani nispa ninku. Jinapis ñoqa juchallikun cheqatapuni juchayoj kashan, pero Jesús wañun cruz patapi chayqa, chantapis tukuy sonqowan wañun chay creenku wañusqanta, jinamanta juchasninchista pampachan. Juchasninchis kanchu? Manaña juchasninchis kanchu. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diosqa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku runa masis kay Biblianejta ñoqanchisqa jamunchis iglesiaman, kay fe kawsayta qallarinchis chayqa qallariyninpi juchasapas karqanchis, pero uj p'unchay kay predica pastorpata kay wawqe masis nispata, ah paykunaqa ninku, ah Señor Jesús juchasniyrayku wañun cruzpi, jina qhellqasqa kashan Bibliapiqa. Chayrayku Señor Jesusqa wañun juchasniyrayku chayqa juchasniyqa sut'itapuni pampachasqaña kashan. Cheqapuni chari? Chayrayku ñoqaqa manaña juchasapachu kani. Jinata nin Bibliapiqa, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku palabra imata niwanchis? Ah, justificasqa kasqanchisqa manaña jucha kanchu niwanchis. Cheqapuni chari? Diosqa Niwanchis manaña jucha kanchu nispa chayqa manaña jucha kanchu. Runa mas kunan p'unchaypi kay jallp'api askha runas risanku iglesiaman, arí Bibliata ñawirisanku, paykuna ofrendanku, jinapis tiyan runas paykunaqa juchasapas kayku nisallankupuni, tiyan runas nisanku juchasniyuq kayku nispa, imarayku paykuna jina nisanku? Cheqatapuni Señor Jesucristo cruzpi wañun juchasninchirayku, cheqapuni chari chay ratopi juchasninchisqa sut'itapuni pampachasqa kasan. Chayrayku Bibliapi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta. Kaypi nin Cristo Jesuspaj redención nin nejta justos kanchis manaña juchasninchis kanchu. Entiendenkichischu kayta? Kaytaqa mana pastor uqsupachu nisan, mana chayqa Dios nisawanchis, hermana qan justa kanki, hermano juchasniykiqa pampachasqaña nispa. Juchasniykirayku crucificasqa wañun, jinata Bibliapi nisawanchis. Pichus kay palabrapi creejqa imatataq nin? Ah, ñuqa juchallikuni, jinapis Señor Jesusqa wañun juchasniyrayku, ñuqa mayllasqaña kani, ñuqa justificasqaña, ñuqa santo kani kunamantapacha. Chay jinapis iglesiaman congregaspa, congreganku chunka, iskay chunka watata, Señor Jesucristo llawarnin nejta mana entiendenkuchu juchasnin pampachasqaña kasqanta. Señor, juchasniy pampachasqaña, perdonaway nispa, jinata paykuna nisanku. Chantapis tukukapuqtin mikhunan, uj bolsa arroznillan tiyan, misioneroq wasinpi, pay phutiy kashan uj bolsata apasan nispa. Diostaq uj bolsata ñuqaman apachimuwan. Uj chay feyta qhawan chay sumaqpuni cheqapuni chari. Chayrayku mana ñuqa wawasniy munarqanichu llarqhaypi kanankuta, jinapis jaywani arrozniyta kanpis, pero Diosqa quwan arrozta mikhunata quwan, mana llarqhaypi saqiwanchu, chayrayku kawsasayku. Jaqay runaspata chay fe kan chayqa, ari khuskan bolsanta apan, misioneroq wasiman uj bolsata apan. Mana ñuqa arrozta mañasaykichischu, mana pastor nisanichu. Jinatapis paykuna pastorpaqman apanku, Dios paykunaman watiqmanta junt'ayachin. Diospi chay feywan creespa, uj yachayninta riqsispa Diospaj palabranqa uj jinataq kasan. Mayqintaq, imataq kasan fe? Uj fe kawsayman yaykun chay imaynataq kasan kay? Uqa ni t'ukurillanpischu jaqay cheqata. Imaraykutaq ma ruway atisunmanchu Señor yanapawasun kay lluqsin kunanqa ujpata mana mikhunan kanchu Señor qunman chay feynin kanqa chayqa. Qankuna chayta entiendey atinkichis. Ama t'ukuriychischu, kinsa p'unchay llarqhaypi kani, mana jinata ninaykichischu tiyan, entiendenkichischu kayta allinta? Chayrayku arroz apanaqa mana jayk'aq apasaqchu arrozta. Ama apaychischu, ñuqa niyta munaykichisman chayta. Arroz apani puchuan chayrayku, mana kanchu q'ayantinpaq mikhunay calculaspa tukuymata. Chiqatapuni apaychis askha kapusunkichis chayqa. Kay fe kawsayqa hina kasan. Wakinkunata uj bolsa llankarqa arrozmanta, pero iglesiapi ninku retiro kasqanta. Faltasqanrayku tukuymata apani, orani. Chay feynin kan chayqa tiyan runas kayta qhawarinku. Tukuy imata qonku kanpis ma paykuna qhawankuchu kay chinkasqanta. Pero kay runaspata ma feynin kanchu, paykuna kasarakunku, mana watuspa qosanta. Tukuy kay arroz bolsata suegron apasqanta paykuna regalamunku, jinapi llarqhaypi kasanku, 15 p'unchay llarqhaypi, chanta qosankuwan maqanakunku, chaytataq suegron yachaqan. Chayqa hatun maqanaku kama. Ah, ñuqa arrozta quyki, qantaq apanki pastorpaqman, evangelistaqman apanki, chikayqa uj ch'ampa kanman. Chayrayku runa masis, mayqentaq kaypi allinmanta kasan? Mana kanchu pipis iglesianchispi hina kajqa, cheqapunichari. Ñuqa pastor kani, wakin kuti wawqi masis regalota qowanku, pero kunan p'unchaypi sumaq yachayniyuq feyninku kashan paykunaqtaqa. Paykunata feyninkuqa yachayniyuq kasan. Nisuman uj haywan chayqa qolqeta Señorpa ñawpaqenpi. Imaynatataq wawasniman mikhunata qosaj? Ah, paykunamanqa Dios mikhunata qon. Ñuqa askha kutita chayta qhawani kunanqa, disculpawaychis. Mikhunamanta qhawarispa mana hayk'aq, mana kunan ñuqa llakikuniñachu chaymanta, hinapis ñawpaqta hina llakikuq kani. Sumaqmantapuni kasan kaypi Señor imaynatachus yanapawasqanchis. Ñuqanchisqa rantinchis kay hallp'ata. Rantinchis kay hallp'ata. Hinapis kaypi kay pampa ukhupi ñuqanchis ruwanchis uj salón cultopaq. Manchay k'achapuni kayqa kasan. Kapuwanchis sistema wayra yaykurimunanpaq hawamanta hinapis yaykumun, chantapis hallp'a ukhupi kasanchis y hawaman lluqsispa chaymanta autopista chaypi kasan. Ma ima sonidullatapis carromanta uyarinchischu cheqapunchari, chantapis qankuna t'ukuriychis chay chhika carros pasaykacha may chhikachus polvo kanman, pero mana ujllapis kanchu. Chay hallp'aqa manchay karu karqa, ñuqayku chaypi salón cultopaq sayarichimunarqayku autopista wasapi uj 10 kilómetros ukhupi monte patapi. Chaypi allin kaq hallp'a karqa, cheqatapuni transporteqa mana allinchu, hinapis chaypi sayarichimunarqayku, mana allin parlarqaykuchu, pero Diospaq gracianata kay hallp'ata tariyku. Kay hallp'aq dueñonpis karqa llakiykunas kay hallp'awan, chayrayku kayqa acreedorosman rinan karqa. Ñuqayku rantiyku kaytaqa allanmanta manchay k'acha kay karqa. Haqay tiempopi ñuqa mana kaypichu kasarqani, pastor Mumillón kasarqa, pastor Mumillón niwarqa Seulpi tiyasaqtiy qallariyninpi uj alquilasqa wasipi kasarqani. Wawqi masistaj nerqanku, ah, uj departamentota pastor uj suparpaq rantisun nispa. Uj p'unchay campamento de Yuma rirqani warmiywan, ah, campaña kasaqtin chay departamento rantiyku chayman hamuychis nispa, de Yumanta kutirispa chayman rirqayku, chaypi panaykunasqa chaypi manchay kusisqa mikhunata paykuna wayk'urisarqanku, mikhurisarqanku, hinata iglesia uj departamento quwarqayku. Pastor Mumillón nerqa chay departamento venderpayasqanta. Imaynatataq chay qolqewan chay hallp'ata rantini nispa payqa sumaqta ruwarqa chayqa punchari, chayrayku graciasta quyku. Hinapis Pastor Mumillón mana yacharqachu hina kasqanta, pero payqa t'ukurisqa, payqa ñuqa chaypipuni yacharqani. Mana yacharqanichu haqayta cheqatapuni kay salón cultuta rantispa, vendespa chay departamentota. Payqa Jallp'ata rantisqa, chantapis nerqa venderpasqan vendesqanta, chanta ima karqa? Ah, kay jallp'ata pay rantisqa, chayrayku ñuqa Diospa ñawpaqninpi graciasta manchaytapuni quni. Runa jina kawsaspa kay kanman jaqay kanman, jinapis qankunaqa kunan p'unchaypi askha runas risanku iglesiaman, iglesiaman risaspa paykunaqa takinku. Mana ñuqanchis redencionta qullqiwanchu quriwanchu tarinchis, ma qullqi hinachu ni quri hinachu kashan nispa, quriqa qullqiqa chinkarin. Mana chayqa Diospaj Corderonpaj llawarnin niqta ñuqanchis taripanchis kay redencionta. Runa masis, Señor Jesús wañun crucificasqa, wañun huchasninchirayku ñuqanchis niqta wañun. Ari payqa wañun crucificasqa. Huchasninchischus pampachasqaña kashan chayqa huchasapachu kanchis manañachu, manaña huchasapachu kanchis. Señor Jesusqa qhawaspa hucha chawpipi kasarqanchis, payqa remisionta quwanchis, manaña huchasapaschu chayrayku kasunman. Kay fe kawsaypi uj runaj t'ukuyninman hina congregacionku kanpis iglesiapi, ah ñuqa huchallikuni, ñuqa huchasapa kani, hinata nisanku wakinkunaqa. Pero ñuqanchis ch'aki sunquwan parlaspa manaña huchasapachu kanchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu, hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta. Chiqan yachisqaqa niyta munan manaña huchan kasqanta. Ñuqanchisqa huchallikunchis. Diospaj gracia niqta Señor Jesús wañun huchasninchisrayku, tukuy huchasninchis chayrayku pampachasqaña kasan. Si ujpata huch'uy huchallanpis kanman chayqa mana ni atinchu justo kasqanta. Chayrayku tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu, hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runa mas imatataq kay niy munan? Ah, kay palabrata Dios niwanchis ñuqanchisman. Diosqa ah, panay, mana qampata huchasniyki kanchu, hermano, qampata mana huchasniyki kanchu, hinata nisawanchis. Imarayku hina niwanchis? Ah, ñuqanchis huchallikurqanchis, hinapi Señor Jesusqa tukuy huchasninchismanta encargakun, payqa wañun cruzpi. Tukuy huchas kapuwasqanchis, Señor crucificakuspa payqa chayta allinyachin. ¿Entiendenkichischu? Tukuy huchasta payqa pampachan. Kunan kay huchas estafana mana chayllamantachu, astawan huch'iy imasmanta parlasunman. Tukuy runas huchallikusqankurayku kayqa uj chiqapuni kasan, hinapis Cristo Señor Jesús cruzpi wañuspa huchasninchisrayku, Señor Jesusqa mana paypata huchan karqachu, payqa ñuqanchisrayku huchasninchisrayku wañun. Chayrayku tukuy huchas, tukuy castigo ñuqanchispaj kanan karqa, payqa allinyachin. Chayrayku tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta. Kaypi qhasillamanta nisawanchis kunanqa chiqan runasña kankichik. Ima khuchipis qankunapi kan chay mana llimphuchu niyta atisuman, pero Dios ujqa huchapi kawsan chay mana justo niyta atinchu. Jaqay palabra mayqinta kasan? Ah, huchasninchisqa mayllasqaña kasan. Chayrayku qankunaqa Imayna runataj kankichis? Nichu juchallikorqankichis? Cheqapunchari mana qankuna juchallikorqankichis. Mana kanchu pipis mana juchallikojqa. 30 jina makiykichis uqharis mana juchallikojkuna. Mana kanchu. Kaypi sajraslla tantakunku. Ari jina kasan ñuqanchis jina kanchis, ñuqanchis juchallikorqanchis. Jinapis runa masi, imaraykutaj ñuqanchis cheqan runaspaj qhawasqa kanchis? Tukuy castigo juchallikusqanchirayku crucificasqa kaspa Señor Jesús pay jap'in ñuqanchis. Chayrayku payqa juchallikun. Entiendenkichischu kayta? Ñuqaqa nisuma ñuqaypata manuy tiyan $3000. Paganay tiyan manuyta nispa mana kayta atisunkichismanchu. Kaywan pagay manuykita nispa quwanman chay uj dólar, $1 millón. Kaytaqa pagarpayanku cheqapunchari. Mayqenpis kachun juchaykiqa, juchallikusqaykiqa. Tukuy castigo juchas ruwasqanchirayku chaypi tukukapun. Amén. Juchasapachu kankichis manañachu? Cheqapunchari manaña? Imata chaypi ruraykichis tiyan? Ñuqanchisqa remisionta taripanchis Diospa Corderon niqta. Jesuspi creeyqa chaypi creeyqa kashan Jesuspi creey. Amén. Mana kanchu ujllapis mana juchallikojqa, tukuy juchallikunchis. Bibliapi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpi k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chayllapitaj nin jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa cheqa runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta. Kay palabra justificasqa niyta manaña juchasqa kasqa. Señor Jesús niwanchis manaña juchasniyki kanchu. Ñuqa juch'uy kaspa iglesia presbiterianaman rej kani. Pastortaj niwarqa sapa paqarin kunan manaña jimatachu ruwani jaqay tiempopi iglesiaman rej kani ma entiendetachu kani Jesús juchasniyta pampachasqanta. Señor Jesucristo yawarninqa payqa redencionninta taripaytawan payqa oraj Señor pampachay juchasniyta nispa. Nichus kanman chayrayku qankunaqa juchasapachu kankichis manañachu? Señor Jesuspa llawarin pampachan tukuy juchasninchista. Jinapis mana pikunachus mana riqsinkichu chayqa. Jinapis tataykuqa chay llakisqa kasharqa, ñuqa llakisqa kasharqani mana tatayqa juchasnin pampachay aterqachu. Jinapis tatayqa chay chhika runa masisnin kasqa tatayqa chay runa masisninpi qolqeta gastaj chantapis mayta payqa apanakoj paykunawan. Ñuqanchispis nisuman tatay cuaderno rantinay tiyan nispa, ah runa masiyta mañay nispa. Mayqentas nisqanki kay 50manta, kay 100manta, 150, 200manta mayqenta munankiri? Chay qhelqaspa chay tatanpa qolqenta jap'iyku chayrayku. Tiyan runas creejkuna paykunapis Jesuspi creenku. Mana paykunaqa ninankuchu tiyan juchasniyuq kasqankuta. Qolqenejta. Ñuqanchis Jesuspi creenchisqa ñuqanchis ashkha kutita juchachakunchis. Pero Señor Jesusqa chayrayku qankunaqa jaqay runasqa mana munankuchu janaq pachaman riyta kanpis, pero paykuna rinanku tiyan janaq pachamanta ma waynejpi kanchu, maynejpi kanchu samanankupajqa. Ñuqari pesachikuj kani, chantapis Jesusmanta mañakuj kani, cheqatapuni Señor Jesusqa rejsej. Chunka chunka 14 chay Juchasniyqa pampachasqaña kasan, kay cheqa kaj kasan. Manchay gracias qoyku chayrayku. Kay corderoqa Jesucristo crucificasqa kaspa perdonan. Ullatu hinalla hinapis Abraham Levítico ñawirisunchis tawa t'aqapi chay tortillota apamunqa tata Diospaj ñawpaqenman Diosman tukuykuna toldo punkuman chaypi torillojpaj umaman makinta churaykuspa ñak'anqa Tata Diospa ñawpaqenpi. Chaymantaqa aceitewan jawisqa sacerdoteqa torilloj yawarninmanta uchhika apanqa Diosman tinkukuna toldo ukhuman. Chaypitaq sacerdote dedonta yawarman chhapurispa qanchis kutita ch'ajchonqa Tata Diospa ñawpaqenpi cortina cheqannejman. Jinamanta Señor Jesusqa Diospaj Corderon karqa. Jaqay wañucheqatapuni juchasninchista pampachan. Chayrayku Señor Jesús hamuqtin wañuchispa ovejata, corderota, hinamanta ruwaj kanku. Chayqa Jesuspaj llanthun karqa. Cheqatapuni Señor Jesús juchasninchirayku wañu. Chayrayku tukuy juchasninchis astawan yuraj rit'imanta kashan. Chaypi creeyqa kashan Jesuspi creey. Astawan yuraj rit'imanta, astawan yuraj rit'imanta. Señor Jesucristo llawaninajta qhepa kashani astawan yuraj rit'imanta. Tukuy juchas kay pachamanta Señorpaj llawanin kayta llimphuchan. Señor Jesusqa pampachan tukuy juchasninchista crucificaskuspa cruzpi. Ñuqa rispa iglesia presbiterianaman pastor tukuy p'unchay niwanchis pampachananpaj juchanchista kunanqa mana sapa kutichu ruwani chay ratopi kayta ruwani chayrayku Jesusqa Señor Jesús nich, Señor Jesús mana pampachanman karqa juchasniyta chayqa qhasipajcha wañuynin kanman karqa. Señor Jesusqa mana qhasipajchu wañun. Payqa wañun juchasninchirayku. Payqa llawarninta t'aqaspa wañuchirayku tukusqaña nisan. Chay ratopi juchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku ñuqanchisqa juchallikunchis, manaña juchasapaschu kanchis, ñawpajta qanaj kanchis, tukuy runas juchallikusqankurayku. Paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesús nejta. Runa masis, qankunaqa cheqan runasña kankichis. Ñuqa qallarinipi ñawirispa iglesia presbiterianaman rej kani, kusisqa kasarqani chaypi juchasniyta pampachasqanku. Mayqanta kaypi llakiy kasan, mayqanta kasan? Pastor nej juchasapa kasqanta, ancianopis nej juchasapa kasqanta, diaconopis nej tukuy nej kanku juchasapa kasqankuta. Ñuqataq nej kani mana juchay kasqanta, chay ratopi ñuqa sectapi tukuni. Kunan kikillantaq tukuyninku pastor uqsupar sexta kasqanta, imaraykutaq nini mana jucha kasqanta, nichu juchallikuni? Llullakunki chayqa cheqatapuni. Llullakunki cheqatapuni juchasniyki kashanchu? Señor Jesús castigota apun juchasniyrayku manaña juchasniy kanchu. Mana Biblia nisqanraykuchu, mana chayqa mana kayqa kaytachu nimunan. Pitaq razonniyuq kasan? Ashkha tiyan chaymanta chay hina. Karqa uj maestro iglesianchispi, payqa manchay k'achata inglés qalluta parlaj. Mana karqachu pipis inglés qalluta entiendejqa. Payqa Degopi karqa uj misión, pay chayman risqa. Payqa rirqa traducinanpaq misionero dicta. Chay señor Sindonson payqa tifrariq qallunta, payqa cartata iglesiaman qhelqasqa jaqaypi Coreapi, jaqay tiempopi Coreapiqa karqa 3000 misioneros extranjero Coreapi. Ñanpi qhawaj kayku misionero extranjerota, maypipis puraj kayku misionero qhawaj kayku. Misioneros ukhupi karqa uj misionero, payqa juchasninta pampacharqa. Kallarqataq runas mana juchasninkuta pampachaj, ashkhas Corea iglesiawan llank'aj kanku. Paykunaqa mana chaqrukuy atirqankuchu, paykunaqa juchasninku pampachasqaña karqa. Paykuna imata ruwarqanku? Ayunarqanku 2 semanata oraj kanku cristianospaj Coreapi. Tukuynaj kanku juchasapa kasqankuta. Paykunaqa paykuna ayunaspa jaqay phisqa runa qallarisun uj escuela misionerata. Paykunaqa nerqanku seminaristasta wakichisun nispa. Chay waynas uj wayna chaypi qhelqarqa misioneroman uj ancianoman akapwayku uj escuela misionera kachamuwayku yachaqajkunata nispa. Chay anciano mun wasi ladopi tiyaj, paytaq joven Park jamuy kayman niwaj, imataq anciano nispa, qan imata kunan p'unchay ruwashanki nispa, ma imatapis ruwashanichu nispa, qanqa munankichu seminarioman riyta nispa, imataq escuela misionerari, chaypi cafeta qosunqachis, mikhunata qosunqachis, hina chaypiqa nispa nerqa. Ñuqataq chay hinamanta escuela misioneraman rirqani. Niraj escuela misioneraman saspa, ñuqa ñawpaqta salvación hap'isqaniña, ñawirarqani uj kutita kutita Bibliata, askha kutita ñawirarqani Bibliata. 4 t'aqapi Leviticopi qhawarispa, chayqatapuni chaypi rikhurarqa imaynamantachus juchasninchis pampachasqa kananta. Kayta qhawarispa, Sichus tukuynin israelitas mana yuyasqallamanta juchallikuman nitaq separakunman chayqa, sitaqchus Tata Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa juchallikuman hinamanta juchachasqa rikurispa chayqa, juchayuq kasqankuta reparakuytawan uj tortilluta apamuchunku juchankuq cuentanmanta. Kaypi 27pi lluqsishan, mayqintaq kaypi kashan? Sichus mayqin runallapis mana yuyasqallamanta juchallikuman, Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Sichus mayqin runallapis juchallikuman chayqa, apanan karqa uj cabrata juchanrayku. Juchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpa cuentanmanta uj cabrata, sumaqnin kajta mana iman imanasqata. Chay cabraj umanman makinta churaytawantaq cabrata ñak'achun may cheqapichus qholachisqa kananpaq uywasta ñak'anku chaypi. Chaymantataq sacerdoteqa dedonta Juchaspa cuentanmanta ñak'asqa uywaj yawarninwan chhapuspa qolachina altarpaj wajrasninta jawenqa. Chay tukuynin puchoj yawartataj altarpaj uranman jich'anqa. Kay yawarqa Jesuspaj yawarninmanta parlasan. Jesús kay pachaman jamuspa payqa crucificasqa wañun jinamanta juchasninchisqa pampachasqa kasan. Jina entiendenkichischu? Mana juch'iy kasaspa juchallikunchis chayllachu, mana chayqa uj wañunankama juchallikun chay Señor Jesuspaj sutinpi, Señor Jesuspaj yawarninnejta pampachasqa kasan chay juchasqa. Kaypi Levítico librota ñawirispa chantataj Hebreos askha pastores coreanos nisanku Hebreos mana atikunchu nispa, paykuna mana qhawankuchu. Hebreos librota qhawarispa kaypi sumajmantapuni lluqsisan chunka t'aqapi ñawirisun. Chunka t'aqayninpi qhawarispa kay palabra rikhurisan, jinata kayqa nin. Chunka chijllayninpi chay munayniman jina ñuqanchikqa juchamanta llimphuchasqa kanchik Jesucristo cuerpon wiñaypaj uj kutillata jaywasqa kasqanrayku. Khuska ñawirisun. Ajinamanta ñuqanchis chiqanyasqa kanchis. Jinamanta juchasninchis pampachasqa kanan. Kay cordero ñawpaqta ñak'aq kanku chayqa Señor Jesuspaj llanthu kasan. Señor Jesús yawarninta t'aqaspa juchasninchisqa pampachasqa kasan wiñayninpaj. Jina Bibliapi nisawanchis. Mana ñuqa kayta riqsispa ñuqa nej kani juchasapa kasqayta. Ñuqa llakikuq kani, waqaq kani, ñuqa riq kani runaspaj wasinman, chajrasninman kakita manzanata mikhuj suwaspa, chanta pesachikuq kani, jinata tiyaq kani, uj p'unchay ñawiriq kani, ñawiriq kani, watejmanta watejmanta ñawiriq kani Bibliata, Levito tawa t'aqaynipi kay rikhurerqa. Imaynata sacrificio expiación ruwaq kanku, kay Levítico tawa t'aqapi imata sumama lluqsisan, sut'itapuni kaypi lluqsisan ofrenda expiacionmanta. Imaynata kay rikhurin? Tukuy congregación Israelmanta pantankuman karqa, kaypi rikhurisan imaynamatachus juchasninku pampachasqa kananta. 22 kaypi sumajmantapuni lluqsisan 27 Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallanmanta juchallikunman Diospaj ujnin kamachinta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Juchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumajnin kajta mana iman imanasqata. Kay cabraqa Señor Jesuspaj llanthun kasan. Chanta Señor Jesuspaj tiempon chayamun, Señor Jesustaj Señorpaj Corderon jina jamun crucificasqa wañun yawarnin nejta kay juchasqa runaspata pampachasqa kasan. Chayrayku Diosqa Levítico tawa t'aqapi Hebreospi nisan Señor Jesús, Señor Jesusta Ovejasta ñak'aspa, cabrasta ñak'arispa chayqa Señor Jesuspaj llanthun karqa. Señor Jesús jamuspa tiemponpi wañun crucificasqa. Payqa wañun runaspaj juchasninrayku. Chayrayku tukuy qankunajta juchasniyki allinpis mana allinpis kachun Señor Jesucristo yawarninnejta pampachasqa kasan. Chayrayku manaña ñuqanchis mana ñuqanchis juchasninchis pampachasqachu kasan ni qori ni qolqerayku, qolqeqa qoriqa chinkarin. Mana chayqa Señor Jesucristo yawarninnejta juchasninchis pampachasqa kasan. Cordero nejta ñuqanchis chay redencionta taripanchis. Redención, redención. Señor Jesusqa juchasniyta pampachan. Aleluya. Jatunmanta kayta takirisun. Jinata takirisun. Yawarninnejta ñuqanchis taripanchis redencionta. Uj kaypi creen chayqa, kay redencionta sonqonchispi tarinchis. Ujnin juchasapa kasqanta chay juchasapallapuni kasan. Señor remisionta qowanchis chay feywan sonqonchispi chayta arininchis. Chantaqa chantapis juchasninchis pampachasqa kasqanmantapacha Dios kusikun kay evangeliota predicajtinchis. Qallarispa escuela misioneraman rispa misioneros paykuna salvacionta taripasqanku manchay k'achatapuni paykuna predicasarqanku. Ñuqapis Bibliapi creespa cheqatapuni sonqoypi kay palabrata yachani. Tukuyman escuela misionerapi sumajta rerqa. Chay runamasniy predicaj kanku salvacionta runas jap'ej kanku. Ñuqa predicaj kani mapipis salvacionta jap'iy atejchu. Uj kuti uj wayna karqa iglesiaman jamoj mana payqa salvacionta taripasqachu manchay k'acha kay wayna karqa. Uj sabadotataj chay p'unchaypi samana p'unchay karqa colegiopi ñuqataq payta nirqani jamuy nispa ch'isiya sut'iymanta ch'isiyanankama ñuqa payman predicarqani salvacionta paytaq ripuspa q'ayantin payqa testificasarqa iglesiapi. Sonqoy manchay phinkirin payqa wasiman rin payqa salvacionta taripan nispa. Pero chay wayna imatataq nirqa? Hermano parlawan ñuqa umallayta nanachiwan. Jinapis wasiyman risaspa mana ripuyatarqanichu waj wawqita taripamuni paytaq chunka chininipi predicariwan salvacionta taripani nispa. Kunanqa pistolaychu kanman karqa chayqa cheqatapuni ñuqa salvacionta taripani. Tiempo pasarpayaña Dios jinata yanapa yachachiwan. Karqa runas paykuna salvacionta taripaj kanku ñuqa predicaj kani manchay gracias chayrayku qusarqani kunanqa. Kunanqa predicayman askha kutita sermonnejta askha runas kanqa juchasninkuta pampachanqanku kay sermonnejta mana kunan kayta qhawarinichu. Waranqa runascha salvacionta taripanqanku jinata kawsaspa kunankama chay chhika tiempota askha suyusman ñuqa rini ashkhasninku juchasniyuq kasqankuta. Ñawpajta ñuqa rispa Sudamericaman manchay k'acha karqa. Askha suyusnejta rispa ñuqa eventosta ruwani paykuna juchasninkuta pampachanku manchay kusisqa chayrayku kashanku. Askha iglesiaspi Coreapi mana kay evangeliota ari niy atinkuchu chayrayku juchasapa kasqankuta nisanku chayrayku sapa p'unchay paykunaqa jina kashanku. Amaña niychischu juchasapa kasqaykichista mana chayqa Señor Jesuspa yawarnin juchasniykichista pampachan tukuy juchasta pampachan chayta fewan ari nispa cruzpi wañuqtin tukuy juchasninchis chaypi pampachasqa kasan chaypi creespa tukuy juchas pampachasqa kasan chaypi creenkis chayqa qankuna Diospaj ayllun kankichis. Chanta evangeliomanta parlajtinchis evangelioman parlajtinchis ñuqa runasman evangeliomanta parlarini paykuna juchasninku pampachinku escuela misionerata ruwani sayarichini chaypi evangeliota predicay qallarini askha miembros salvacionta jap'inku chayrayku graciasta quni. Mayqentaq kaypaq kasan cruzpi qallarin. Señor Jesús cruzpi wañuspa Señor Jesusqa Señor Jesuspata mana juchan kachu jinapis payqa wañun castigota jap'ispa juchasninchisrayku tukuy juchasninchis jinamanta pampachasqa kasan jinamanta qankuna chaypi creenkichis chayqa tukuy Diospaj ayllun kankichis. Kaykama predicasunchis kunan orasunchis. Tata Dios, qanpa ñawpaqeykipi graciasta qoyku, glorificayku. Juchaspaj wawan kayku, sajra imasta ruwaj kayku, jatun juch'i juchapis kachun, mana imapis qhawananchu tiyan, mana chayqa cruz patapi Señor qan juchasniykuta pampachanki, tukuy juchasniykuta glorificayku, graciasta qoyku, kunanpis askha runas risanku iglesiaman y paykuna nisallankupuni juchasapa kasqankuta, qankuna ukhupi jina nisanki chayqa qanqa paykunamanpis khuwayniykita qoy. Jesús wañun juchasniykurayku, jinamanta juchas pampachasqa kasan. Dios niwayku justos kasqaykuta, pachaña juchasniykuta, paykuna nisallankupuni juchasapa kasqankuta. Mana chayqa Diospatachu kasan, mana chayqa palabrapi niwanchis Jesús juchasninchista pampachasqanta, chayta fewan ari nin chayqa, t'ukuyninchista waj ladoman choqaspa, creespa Jesús crucificasqa kasaspa juchasninchis chaypi pampachasqaña kasqanta. Chayrayku Espíritu Santo apaykachasqa kayta munayku kunanqa, gracian nejta, Espíritu Santo nejta munayku Señor Jesuspaj siervosnin kayta. Sapa uj runasmanta kaypi kajkunamanta cheqapuni sonqonkupi kachun juchasninku pampachasqa kasqanta, jinamanta paykuna predicachunku wajkunaman tukuy runas kay pachapi Señor Jesucristo llawarnin nejta juchasninku pampachasqa kachun. Señorpaj ñawpaqenpi k'achamanta paykuna tiyakunankupaj. Señor, graciasta qoyku, qan bendecinki kay serviciota. Dios bendicioninta qochun sapa ujuman. Chantá kay palabrapi creespa, Señor llank'arenqa ñuqanchis ukhupi. Graciasta qoyku, orayku Señor Jesuspaj sutinpi. Amén. Askha apachi qoykichis.